OK, vinh maiv thib ob na, peb xiam maiv thib ib yom, tab sis peb vinh maiv thib ob, muab 150 đô la yom, coj los xab kam lais yuav 100% na, kom laib 150 đô la los ntxiv kom laib yog ua 300 na yom. Los peb lub no ke na, maiv thib ib kuv pais kiag 50 đô la yom, maiv los kod khais na. Qhov uas kuv kod khais yom, kuv vib khob li no na. Ib, kuv saib qhov tias hauv no nws liab tau yog tsib theej nkaus, tsib theej liab, ces tsib theej ntsuab yom, ces nyuam qhuav peb theej liab xwb, ces theej liab thib plaub nws tseem yuav muaj yom. Hauv no no mas nws yog 0 tab laj xaib ve, tab sis tam sim no nws ua khas khwb tuaj pais lawm, tab sis nws tseem yog 0 tab laj thiab ua zoo nkauj liab liam tiv, ntsuab liam tiv na yom, ces liab liam tiv xwb ces yuav tsis zoo xuam tab laj na, ces kuv thiaj li kod khais maiv no. Ntseeg tias maiv no nws yuav xaib vinh liab vib xu thaib tau rau peb na. OK, đem đáy yug. Maiv thib ib peb xiam pais na yom, maiv thib ib peb xiam pais na. Kuv ntseeg tias nws yuav liab liam tiv tau, tab sis nws cia li xa maj xa lam tau ib theej ntsuab qhov no yom. Tsis ua cas na, peb mam li pais dua maiv no yom. Maiv no kuv yuav, maiv ntawd kuv pais yog 50 xiam, ces maiv no kuv pais yog 65 yom. Yuav tsis tau pais tag nrho phoj thiab na, pais phab nyas ham, cas vaj pais thiab maj mam khun nyiaj pais toj yom. OK, maiv no ntsuab qhov no kod khais. Yuav tsis tau kod xwb yom, vim kuv saib volume dawb los pais na, volume dawb, MACD nws khoov lawm yom, ces kuv ntseeg tias heev xwb nws tsis muaj zoo npaum cas, tej zaum nws ua lub niam tab qhov no ces nws phab nyas thiaj yuav rov qab xa lam ib ntu qhov no yom. Los yog tias xaib ve li qhov no na, nce nce nqis nqis ua ke qhov no na. OK, kod khais tau kuj nqis thiab na. Maiv no yog maiv thib uas kuv khun nyiaj pais me ntsis lawm, yog hais tias vinh no ces peb rov qab tau peb qhov thwm thib uas peb xiam 50 đô la maiv thib ntawd thiab peb muaj kam lais me ntsis los na. OK, vinh maiv thib ob na, peb xiam maiv thib ib yom, tab sis peb vinh maiv thib ob, ces tam sim no peb muaj kam lais yog ua me ntsis na, muaj kam lais me ntsis lawm los peb lub pais ke na. 150, tam sim no 161, ces peb kam lais yog 11 xwb yom, kam lais tsis tau ntau na, ces maiv no kuv yuav rov qab pais yog 50 dua. Los peb lub na, rau qhov tias maiv ntawd, OK, yog ntsuab li no ces kuv kod khais xwb na. Rau qhov kuv saib volume xwb yom, saib volume dawb lawm ces kuv kod khais xwb. Mas qhov ntawm no no mas nws muaj yog ob vib thi los sis tias ob xam hej rau peb ua vib khob. Xam hej ib yom, peb saib tias ob maiv ntsuab ib maiv liab, ob maiv ntsuab tseem muaj na. Xam hej thib ob yog nws yuav ua theej xab las yom, liab los ntsuab pais liab los na, rau qhov tias MACD los nws khoov lawm, volume dawb ces kuv thiaj ntseeg tias nws yuav xab las tau liab. OK, yog pab mas no ces ntseeg hais tias nws liab tau li xwb na. Ntseeg tias nws liab tau li xwb yom. Lub pais na. OK, xuaim ngas na, peb vinh los yog ob maiv tiv lawm yom. Ces tam sim no peb muaj kam lais yog ua 60 đô la kiag los yog na, 60 đô la lawm. Ces maiv no kuv yuav rov qab pais yog ua 50 na yom. Maiv no yog order thib plaub lawm, peb twb tawm yog peb maiv yom, maiv thib ib xiam ces peb vinh ob maiv liam tiv na. Maiv no yog ntsuab ces kuv kod khais xab las dua li thiab xwb na. Rau qhov tias saib volume los nws yeej phab nyas dawb los pais li xwb yom, ho MACD los sib khoov, khoov los mus sib txiav kiag theej no na. Ces tam sim no nws liab tau yog ob theej, ntsuab tau yog ob theej lawm, ces ib khub ob khub na, ces theej no yog khub thib peb los sis theej liab thib peb lawm, kuv ntseeg tias nws tseem liab tau, rau qhov saib volume thiab saib MACD xwb na. Ces mab cai tias nws yuav liab tau xab las tau zoo nkauj rau peb ces kod khais xwb na. Ces yog tias maiv no vinh no ces peb muaj kam lais ntau na, ho yog tias maiv no xiam no ces peb tshuav thwm, tshuav kam lais yog 10 đô la dua xwb na. OK, xuaim ngas na. Tam sim no peb muaj kam lais los yog 100 đô la na yom, pas tas yog 150, tam sim no yog 256 yom, peb kam lais 100 đô la kiag na, 100 đô la tawm me ntsis yom. Ces maiv no rov qab pais yog 50 pom kab tib na. Los peb lub no ke os. Yog tias maiv no rov qab ntsuab qhov no ces kuv kod khais dua li thiab xwb na, nws tseem yog theej xab las thiab ua zoo nkauj uas kuv qhia rau peb ua ntu zus thiab kuv nyiam nyiam xwb na. Kod khais na. Mab cai tias nws, ua, maiv no tshoom kiag, tshoom los yeej tseem ntseeg hais tias nws yuav xab las tau li os. Vim tias ntsuab yog liab peb maiv ntsuab peb maiv na, ces thwm vaj yog peb khub los, ib khub, ob khub, peb khub. Khub no khub thib plaub los sis theej thib plaub thiaj yuav liab, kuv ntseeg yom, vim tias theej ntsuab no los nws nyuam qhuav nce tuaj tam kiag lub niam tab ntawm no thiab xwb na. Ces kuv ntseeg tias maiv no vib xu thaib nws yuav los liab tau rau peb thiab. Yog maiv no liab tau ces peb muaj kam lais na, yog maiv no xiam no ces peb yeej tseem kam lais tab sis kam lais tsawg me ntsis. OK, pab mas no ces mab cai na, piv nce ntsuab mam li los liab no ces ntseeg siab yom. OK, xuaim ngas tshaj plaws yom. ປຕາຍເປລີຢອ 150 ຢາ ກູຢອໄປກວ່າຊອກ 300 ເນາະ ເຈ ແຕ່ຊິນອກຈອນະ ເຈ ຖືວ່າກຳໄລຕານເປົ້າຢາ ຍິ່ງຕານເປົ້າເລີຍ ແຕ່ຊິມາລີຢາຫາຢາ ແຕ່ຊິນອກຕາຕໍ່ຢອ ສູນທີ່ວ່າກູຕໍ່ລອນເດຊະເປີເທຍ ກູຖະໜັດຊະເປີ ກູງກາເຊຍຊະເປີນະ ເຈ ກູຢອມູນຈີເທຍນະ ກູຢອມູນຈີກ່ອນ ນຶກເກີນເປົ້າແຄ່ນະ ເຈ ມັນເອົາກູໄປເກົ່າເລີຍຊະຢາ ກົດຂາຍດ້ວຍເລີຍຊະນະ ກົດຂາຍຊື້ ເຈ ກູຢອໄປເກົ່າໂດລາຊື້ ວີເຕຍ ນີ້ຍິ່ງກຳໄລຕານເປົ້າເລີຍນະຢາ ແຕ່ຊິມາກູຢອສູນທີ່ວ່າກູງກາເຊຍເລີຍນະ ເຈ ກູຢອໄປຈີກ່ອນວ່າ ເຊຍໜຶ່ງປົວມົວກຳໄລ ກໍເປັນໄລວ່າກ້ອງຂອງຂວັນຊະ ແຕ່ຊິນອກເປຕື້ວິນເນາະ ຢອເປົາໄມ້ຕີນເນາະ ເຈ ໄມ້ເນາະ ກູໄປຢອເຕຍວິນຈີນະ ເຈ ໄປໄລກ້ອງຂອງຂວັນນະ ເຈ ກູເທລີໄປໄມ້ນອນຈີເທຍນະ ນີ້ຍອດກູເທນີທີ່ວ່າກູງກາເຊຍຫັງນະຢາ ເຈ ກູຢອໄປລີນະ ລອເປລູນະ ແຕ່ຊິນອກກົດຂາຍເຕົ້າໜຶ່ງກູກີເລຍລອເລີຍເທຍນະ ຢອວິນໄມ້ນອນນະ ເຈ ເປວິນຢອຊິໄມ້ຕິດກັນນະ ໂອເຄນະຢາ ວິນຊິໄມ້ຕິດ ແຕ່ຊິນອກນະ ວິນຊິໄມ້ຕິດ ເຈ ເປເຕົ້າຂອງຂວັນເນາະ ແຕ່ຊິມາຕະຫຼາດໜຶ່ງກູເຈິງຍອດກູເທນີເທຍ ເຈ ກູຢອຕະຄາໄປເກົ່າໂດລາຈີຊະນະ ຈິໄປເຕົ້າລະ ວີເຕຍຕານເປົ້າລະ ເຈ ກູໄປເກົ່າໂດລາ ເກົ່າໂດລາເທົ່າຕື້ ເສຍເກຍໄມ້ຕື້ ເຈ ກູຊໍທັນທີຊະນະຢາ ລະເຕຍກູໄປລີອີອອໄມ້ຈີຊະ ເຈ ກູຢອຊໍເທຍ ວີດີໂອຂໍເຕຍໜຶ່ງສະຫຼາດເຕົ້າເຕົ້າທັງນະ ເຈ ໄມ້ນອ ກູຢອກົດຂາຍຈີຊະນະ ໄມ້ນອຈະເລຍລະກົດຂາຍ ຈົວລະກົດຂາຍ ໂອເຄ ຈົວຈະກົດຂາຍໝັ້ນໃຈ ໂອ້ ໜຶ່ງເລຍເຕົ້າທີ່ຊິນະຢາ ໜຶ່ງເລຍເຕົ້າທີ່ຊິມາ ເປໃຊ້ເຕົ້າເດນອນນະ ເປໃຊ້ເຕົ້າເດນອນ ໜຶ່ງເລຍເຕົ້າຢອເປທັງເທຍ ເຈ ຂອງນອຈະໜຶ່ງເລຍລະໝັ້ນໃຈເຕຍເລຍເຕົ້າເປທັງນະ ຕົວຂໍເຕຍເປໃຊ້ຫົວກາຢາ ໂວລຸ່ມລຽບລ່ອງຊະນະ MACD ລອໜຶ່ງຂອງເລີຍນະຢາ ເຈ ກູໝັ້ນໃຈນະ ເຈ ກົດຂາຍລັວໆຊະນະຢາ ສູນນອນນະ ຢອວິນໄມ້ນອນເທຍ ເຈ ເປວິນລະຢອເຕົ້າໄມ້ຕິດນະ ເຈ ລອເປລຸນໄປ ໂອເຄນະ ຈະຜູ້ຍິງສະດາໂຊລັງສະຕູນະ ຕະຫຼາດນິ່ນໆນະ ໂອເຄ ວິນ ສວຍງາມຢາ ໄມ້ນອນເສັ້ນຄຶ່ງກໍແຕ່ຊິກູວິນນະ ເຈ ແຕ່ຊິນອກເປໄລຢອເຕົ້າໄມ້ຕິດລະນະ ເຈ ກູຢອໄປອີໄມ້ຈີເທຍ ກູໄປອີອໍເດີຈີຢອເຕຍວິນເທຍເສຍລະກູຢອຊໍນະຢາ ວິນເທຍເສຍລະກູຢອຊໍນະ ຕົວຂໍເຕຍແຕ່ຊິນອກກູວິນລະຢອເຕົ້າໄມ້ລະຢາ ເຈ ກູໄປອີໄມ້ຈີຢອເຕຍວິນລະຊາໄມ້ຕິດ ເຈ ກູຊໍ ເຮົາຢອເສຍນອນລະກູຢອຊໍທັນທີເທຍນະ ເຈ ກູໄປເກົ່າໂດລາເລີຍກູຊະ ໂອເຄ ໄມ້ນອນເຢັນຈົວ ເຈ ກົດຂາຍດ້ວຍຊະນະ ໜຶ່ງຈັ່ງຍອດຕົວສູນທີ່ວ່າຢອຕະກະລອເລຍ ເຢັນຈົວຕົວຈຳເກົ່າແນວຕ້ານເທຍຊະນະຢາ ຈຳເກົ່າຊະຊິເຕົ້າທັນລຸເທຍ ເຈ ໄມ້ນອນກູກົດຂາຍສະຫຼາດເທຍຊະນະ ເຈ ໄມ້ນອນຈະເຕຍວິນເທຍເສຍລະເຕຍ ກູຢອຊໍຊິທວນນະ ຕົວຂໍເຕຍຢອວິນໄມ້ນອນ ເຈ ຊາໄມ້ຕິດລະ ເຮົາຢອເຕຍເສຍໄມ້ນອນລະ ເປວິນເຕົ້າໄມ້ເສຍ ໄມ້ທີ່ຊາ ເຈ ຖືວ່າເປກຳໄລຊິໄມ້ຢາ ເສຍອີໄມ້ເລີຍນະ ເຈ ເປຊໍທັນທີນະ ໂອເຄນະ ແຕ່ຊິນອກກົດຂາຍເຕົ້າລະ ຕະຫຼາດນິ່ມໆນະ ໝັ້ນໃຈນະ ໂອເຄ ສວຍງາມນະ ແຕ່ຊິນອກເປເຕົ້າຢອຊາໄມ້ຕິດຢາ ຊາໄມ້ຕິດເທຍເປຕ້ອງຂອງຂວັນທີ່ຊິນະ ເຈ ກູຢອຊໍລີນອນລະຊະຢາ ເຈ ເປຊິທວນເຈນະ ຕົວຂໍເຕຍຕະຫຼາດ ແຕ່ຊິນອກໜຶ່ງລື່ນທີ່ວ່າຜິດປົກກະຕິນະ ໄມ້ໜຶ່ງນອນໜຶ່ງກີຕໍ່ຕໍ່ຫັງເນາະ ຈຶ່ງຕາສູນທີ່ວ່າໄຊເວລະຢາເຕຍສະຫຼາດລະຢາ ໜຽວວ່າເທຣນຂາລົງລະກູມົວລະນະ ເຈ ເປຊໍລີນອນຊະ ເປຢອຊິທວນລະນະ.